2022 tinaona Russia ikuwanda madera ena ku Ukraine by force. 1909 Austria-Hungary inachitanso chimodzimodzi. Komabe anthu ambiri aku Bosnia sanali okondwa kuti azilamulidwa ndi ufumu umenewu. Iwowa ankafuna kukhala mbali imodzi ya Serbia, chifukwa kumeneko ndi kumene kunali mtundu wawo. 1910 achinyamata ena anakhazikitsa gulu la zigawenga lotchedwa Young Bosnia. Cholinga chawo ankafuna kuthetsa ufumu wa Austria-Hungary, komanso ankafuna Serbia ndi Bosnia apange unify ndi kukhala dziko limodzi. Achinyamata ambiri ochokera ku Serbia, Croatia, akhristu komanso ena asilamu anajoyina ndi kukhala mamembala a gulu limeneli. Linali Sunday pa 28 Juni 1914 pamene Prince Ferdinand anapita ku Bosnia kukacheza. Iyeyu anali heir to the throne wa ufumu wa Austria-Hungary. Anafika mu mzinda wa Sarajevo pamodzi ndi mkazi wake wotchedwa Sofia. Koma pamene anakwera galimoto ndi kumapita ku town hall mamawa wa tsikulo, munthu wina anaponya bomba pa ndipiti wa magalimoto. Mwamwayi bomba linamuphonya ndi kupulumuka. Pamene amabwerera ulendo umenewu, mnyamata wina wa gulu la Young Bosnia, Gavrilo Princip, anaomba futi ya pistol. Mnyamata ameneyu anaona ndipiti wa magalimoto a Prince Ferdinand. Anaona choncho atamuyandikira, anaomba futi ya pistol. Iyeyu sanaphonye, anali sharpshooter. Anamuombera Ferdinand mutu komanso pamimba. Anaomberanso mkazi wake. Ngakhale asilikali anayesera kuthamangira nawo chipatala, palibe chimene chinathandiza. Onsewo anamwalira ndipo mitembo yawo inatumizidwa ku Vienna kukayikidwa m'manda. Nayenso Gavrilo Princip pamodzi ndi anzake 24 anamangidwa ndi apolisi nkukasungidwa ku ndende. Iyeyu anali mnyamata wa zaka 19. Akhotha atamufunsa chifukwa chimene anapangira zimenezi, anayankha kuti amafuna Austria-Hungary ichoke ku Bosnia. Zili ngati panopa Vladimir Putin walanda mzinda wa Avdiivka. Ndiye munthu wina ku Ukraine amuphe Putin poseza kukwiya ndi kulandira kwa Avdiivka. Ndimenso zinakhalira mu 1914. Ngakhale dziko la Austria-Hungary linalanda Bosnia-Herzegovina by force, anthu aku Bosnia sanali okondwa ngati mmene zikuchitika panopa. Putin akulanda Ukraine, koma anthu ena aku Ukraine sakusangalala. Iye uja Putin akugwiritsa ntchito force. Ndiye zikhoza kutheka kunena kuti munthu wina wake wachete akhoza kusunga mpeni kumphasa, Putin kupita kulera limeja ndi kumuombera kumupha. Ndimene zinakhalira nthawi imeneyo. Dziwani kuti mnyamata ameneyi Gavrilo Princip amathandizidwa ndi asilikali a dziko la Serbia. Iyeyu ankangogwiritsidwa ntchito, koma amene akonza chiwembu chimenechi weniweni anali asilikali a ku Serbia. Anangomutsogoza iyeyi kukamuombere Prince Ferdinand. Austria-Hungary itazindikira kuti asilikali amakhudzidwa, inakwiya ndi kuyamba nkhondo ndi dziko la Serbia. Russia itaona zimenezi inalowerera chifukwa Serbia anali abale awo. Nayonso Germany inalowerera kumbali ya Austria-Hungary. Ananda France komanso Belgium. Britain inali pa ubale wabwino kwambiri ndi Belgium. Ataona kuti Germany anda Belgium, anakwiya ndi kuwerera nkhondo kumbali ya Russia. Apapa chimene chimachitika, aliyense amawera mbale wake. Serbia, Austria-Hungary ilamba nkhondo ndi Serbia. Russia inalowera kumbali ya abale awo a Serbia. Germany inalowera ku Austria-Hungary. Ndiye Germany inathamanga ndi kukachita ataki France komanso Belgium. Britain inakwiya chifukwa inali pa ubale ndi Belgium.
zimene zinachititsa kuti a Britain alowere kumbali ya Russia. Mwachidule ndikuwuzeni kuti World War I inali nkhondo ya magulu awiri. Kunali Central Powers, Germany, Austria-Hungary, Bulgaria ndi Ottoman Empire. Kunalinso Allied Powers, Russia, America, Japan, Britain, France komanso Italy. Anamenyana kwa zaka 4. Mapeto a nkhondo imeneyi Central Powers inaluza. Ataluza choncho ufumu wa Austria-Hungary unathesedwa. Dziko limeneli analiphwasula pogwiritsa ntchito Treaty of Versailles. Pamene unena pano kulibe dziko lotchedwa Austria-Hungary, analiphwasula. Nthawi imeneyo kunatuluka maiko awiri, Czechoslovakia komanso Yugoslavia. Germany nayonso inalandidwa malo ambiri. Poyamba ankamulira Tanzania, anawalanda Britain mu 1920. Analinso ndi malo ambiri ku Netherlands, Poland komanso France. Konseko analandidwa. Ottoman Empire inaphwasulidwanso mpaka ufumu wawo unathetsedwa. Zonsezi zinayamba chifukwa cha imfa ya mwana wa ufumu Prince Ferdinand mu mzinda wa Sarajevo. Ambiri amene tinaphunzira history makamaka ku form 4 tikuyidziwa kuno bwino nkhani imeneyi. Aphunzitsi akhala kutiphunzitsa murder at Sarajevo, pamene Prince Ferdinand anaphedwa, heir to the throne, mwana wa Franz Joseph wa Austria-Hungary. Ataphedwa chinalinso chiyambi cha World War I. Nkhondo zambiri zimene zazikuluzikulu zimama mopusa. World War I inayamba chifukwa cha kuphedwa kwa mwana wa ufumu. World War II inayamba chifukwa chona kuti Germany inachita attack Poland. Britain inayenda kuti ndi chifukwa chani mwachita attack Poland tilowerera. France kenaka ku Japan kuzawirira mbali ya Germany, Italy, America mbali nayi kunapezeka kuti mamiliyoni ndi mamiliyoni a anthu anaphedwa.